Makna berdiri dengan sendirinya, la yaftaqiru ila mahallin wala ila mukhassisin. Makna dong ngon dong droe pih, la yaftaqiru ila mahallin wala ila mukhassisin. Kalau demikian, nyang makna qiyamuhu itulah nyang ka neupeugét lé Teungku kiban makna. Makna berdiri dengan sendiri jih nyan juga makna, makna dong ngon dong droe nyan juga makna. Meunyoe meunan adalah Allah Taala itu na. Lalu kemudian Allah Taala nyan na, na nyang na bak Tuhan kiban supaya nyak na Tuhan nyan geukheun kamal. Na nyang na bak Tuhan kiban supaya nyak na Tuhan nyan bék lé na tanda kureueng. Kalau demikian, di antara na Tuhan dan na nyan kamal, dan bak Allah Taala na, na nyan hana lé kureueng, yaitu nyang pertama, na nyan adalah dua. Nyang pertama, hana iftiqar ila mahallin, dan nyang kedua, hana iftiqar ila mukhassisin. Meunyoe na nyan meuhajat keu satu daripada dua, peue lom meuhajat keudua, maka zat nyan mantong kureueng dan zat nyan gohlom bersifat dengan sifat sempurna. Peue makna la yaftaqiru ila mahallin wa ila mukhassisin? Nyoe leuget di Teungku nyang bahwa bak posisi Allah wujud. Na la yaftaqiru ila mahallin, na la yaftaqiru ila mukhassisin. Hana bicara zat nyang kana la yaftaqiru dan zat nyang kana la yaftaqiru ila mukhassisin. Hanya bicara na zat Allah la yaftaqiru. Makna la yaftaqiru ila mukhassisin dan la yaftaqiru ila mahallin, dengan bahasa geutanyoe, na hana payah bahan, na hana payah ureuëng peugét. Binafsihi. Yang kelima daripada sifat yang wajib bagi Allah, qiyamuhu binafsih, berdiri Allah dengan sendirinya, dan telah mentafsir oleh musannif akan makna qiyamuhu binafsihi itu dengan katanya, "La yaftaqiru ila mahallin wala ila mukhassisin." Sifat yang dalam hitungan urut yang kelimong yang mesti na pada Allah Taala itu adalah sifat Allah qiyamuhu binafsih. Adapun makna qiyamuhu binafsih, itulah lagée yang kana terdapat penafsiran ataupun pengertian makna qiyamuhu la yaftaqiru ila mahallin wala ila mukhassisin. Artinya, Allah Subhanahu wa Taala dalam posisi wujud yang ka geutanyoe yakini Tuhan na, na nyang na bak Allah itu sifatnya qiyamuhu binafsih. Karenanya, na nyang kana bak Allah nyang tayakini na, gohlom geuanggap geutanyoe ka glah dan kaseb untuk mengaku na, tetapi selama hana meureumpok dan hana terkumpul sifat-sifat yang memang meuikat dengan wujud Allah. Sifat yang meuikat dengan wujud Allah itu adalah secara rayeuk dua. Na sifat yang menunjukkan kepada kesempurnaan, dan na pula sifat yang menunjukkan kepada adalah kekurangan. Kesempurnaan nyang na bak Allah Taala, kekurangan hana bak Allah. Kalau demikian adalah 20 boh sifat nyoe adalah menunjukkan nyan musti na karena nyan 20 untuk menunjukkan kepada kesempurnaan, dan 20 boh bak Tuhan hana karena itulah menunjukkan kepada kekurangan. Kon hanya sifat sempurna terbatas bak 20, dan kon pula sifat kureueng hanya meuhat bak 20. Malah 20 nyang wajéb teupeue dan 20 nyang wajéb teupeue nyang sifat hana, artinya secara garéh pokok geutanyoe wajéb tayakini bak Allah Taala adalah wajéb na sempurna dan bak Allah Taala hanjeuet na kureueng. Lalu, untuk tamaklumi beuka sampoereuna nyang na bak Allah Taala, nyang phon kiban barô sampoereuna, dan nyang keudua adalah peue-peue musti na nyak sampoereuna. Meunan pula wajéb tamaklumi bak Allah Taala dan wajéb taimani hana kureueng, lalu supaya nyak bék na sifat keukurangan bak Allah Taala padub boh tanda taturi, sehingga nyak tateupeue deungon tanda-tanda tersebut hilanglah segala keukurangan, dan kiban nyang maksud deungon kureueng bak Allah itu juga harus tamaklumi. Kalau demikian, bukan hanya sekedar dalam agama dituntut untuk kira-kira mengakui ada Allah, tetapi adalah yang dituntut di samping mengakui na Allah, dituntut pula adalah beugadôh kureueng bak Allah dan beuseubut pula sifeuet sampoereuna bak Allah. Kalau demikian, sifeuet 20 nyang wajéb na bak Tuhan dan 20 boh nyang hana bak Allah Taala, bukan hanya 20 boh sifeuet sampoereuna dan kon hanya sifeuet Allah 20 boh sifeuet kureueng. Tetapi peue cit ngon 20 boh tapeuna tamaklumi, maka meuteumeulah keusampoereunaan Tuhan. Kureueng nibak 20 boh han meuteumé, leubeh nibak 20 boh hana payah lé. Demikian pula 20 boh kureueng bak Allah Taala. Han gadôh 20 hana habéh kureueng bak Allah Taala, leubeh nibak 20 hana payah peugah lé, kareuna ubena keukurangan ka habéh deungon 20. Kalau demikian, 20 sifeuet bak Allah Taala wajéb dan mustahil bukanlah menunjukkan sifat Allah 20, tetapi sifeuet Allah adalah hana bataih. Apabila sifeuet Tuhan hana bataih, pakon sifeuet Allah hana bataih? Karena zat Allah zat nyang hana bataih. Apabila zat Allah zat nyang hana bataih, maka sifeuet Allah hanjeuet teubatas. Adapun hi keuteubatasan 20 wajéb dan 20 mustahil bukanlah maknanya teubatas 20 wajéb dan teubatas 20 nyang mustahil. Tetapi peue cit ngon tamaklumi 20 boh sifeuet nyoe, barô lé geutanyoe ék tamaklumi Allah itu na sifeuet sampoereuna. Deungon tateupeue 20 boh sifeuet hana bak Tuhan, maka deungon kareuna nyan barô ék tameungeurti nyang bahwa hana lé kureueng bak Allah Taala. Kalau demikian, qiyamuhu binafsih, yaitu salah satu daripada sifeuet nyang na bak Tuhan. Peue makna qiyamuhu binafsih, yaitu la hajata, la yaftaqiru ila mahallin, wala ila mukhassisin. Itu makna qiyamuhu binafsih, atau makna berdiri Allah dengan sendirinya. Makna qiyamuhu binafsih, la yaftaqiru ila mahallin wala ila mukhassisin. Makna berdiri dengan sendirinya, la yaftaqiru ila mahallin wala ila mukhassisin. Makna dong ngon dong droe pih, la yaftaqiru ila mahallin wala ila mukhassisin. Kalau demikian, nyang makna qiyamuhu itulah nyang ka neupeugah lé Teungku kiban makna. Makna berdiri dengan sendiri jih nyan juga makna, makna dong ngon dong droe nyan juga makna. Meunyoe meunan adalah Allah Taala itu na. Lalu kemudian Allah Taala nyan na, na nyang na bak Tuhan kiban supaya nyak na Tuhan nyan geukheun kamal. Na nyang na bak Tuhan kiban supaya nyak na Tuhan nyan bék lé na tanda kureueng. Kalau demikian, di antara na Tuhan dan na nyan kamal, dan bak Allah Taala na, na nyan hana lé kureueng, yaitu nyang pertama, na nyan adalah dua. Nyang pertama, hana iftiqar ila mahallin, dan nyang kedua, hana iftiqar ila mukhassisin. Meunyoe na nyan meuhajat keu satu daripada dua, peue lom hajat keudua, maka zat nyan mantong kureueng dan zat nyan gohlom beusifat deungon sifeuet sampoereuna. Peue makna la yaftaqiru ila mahallin wa ila mukhassisin? Nyoe leuget di Teungku nyang bahwa bak posisi Allah wujud. Na la yaftaqiru ila mahallin, na la yaftaqiru ila mukhassisin. Hana bicara zat nyang kana la yaftaqiru dan zat nyang kana la yaftaqiru ila mukhassisin. Hanya bicara na zat Allah la yaftaqiru. Makna la yaftaqiru ila mukhassisin dan la yaftaqiru ila mahallin, dengan bahasa geutanyoe, na hana payah bahan, na hana payah ureuëng peugét. Na peue atra keu bahan, hana bahan. Na soe peugöt, hana payah ureuëng peugöt. Meunyoe sesuatu nyang na bék na bahan, sesuatu nyang na bék na resep, sesuatu nyang na bék na susunan, dan sesuatu nyang na nyan bék na ureuëng tukang peugöt jih, maka barô geukheun adalah na nyang na bak zat nyan ka teuntée na, dan na nyan ka meusifeuet deungon sempurna. Adapun na, teutapi meuhajat keupada peue atra bahan. Adapun lheueh na jimeuhajat soe tukang peugöt, adak na pih mantong geukira kureueng. Teupatoh jeuet keu kureueng mantong meuhajat keu gob. Teupatoh mantong kureueng mantong meuhajat keupada peue laén untuk na. Meunyoe meunan, na Allah Taala hana meuhajat keupada mahallin. Mahallin nangku kon teumpat dong nangku. Mahallin hana meuhajat keupada adalah bahan dasar. Makna la hajata ila mahallin, hana peureulée keu resep, peue atra resep dan bahan pokok ngon bahan nyan jeuet sesuatu. Allah Taala la. Adapun alam semesta, sesuatu nyang laén, dia untuk na sesuatu, artinya kon sekadar sebut nama untuk terjelma, untuk sebut zat. Na zat, kon na nama, meuhajat keupada satu daripada dua. Meuhajat keupada bahan dan meuhajat keupada ureuëng peugöt bahan nyang ka na. Item muphom nangku? Item muphom nangku? Han mungken jeuet saboh taméh meunyoe hana peue atra bahan nangku. Nyan geukheun anoe, seumén, batée, bata, beusoe, peue atra nyang lam taméh nyan, nyoe geukheun mahal nangku. Nyan resep nangku. Resep taméh satu, dua, tiga, 10. Kemudian resep taméh nyan meunyoe hana atra nyan han jadi taméh. Nan taméh na nangku, taméh gohlom teubeuntuk nangku. Dan nyang keudua, seusudah seubut resep, ka tatamon anoe, batée, beusoe, dumpeue ka na, meunyoe hana ureuëng peugöt, tinggai pasoe jih. Batée bak batée, taméh goh wujud nangku. Meunyoe meunan, na taméh nyoe la yaftaqiru, kon pakri cit yaftaqiru nangku. Ijih na meuhajat keupada teumpat, meuhajat. Na meuhajat keu ureuëng peujeuet, meuhajat. Meunyoe meunan, jih kureueng. Allah Taala na meuhajat keu ureuëng peujeuet hana, na meuhajat keu bahan hana, maka Allah itu kamal. Meunyoe meunan, teuntée singkat pakri, na hana payah peuna, na hana dari bahan peue na. Itu na Allah. Na geutanyoe payah peuna, dan na geutanyoe peue atra keu bahan na. Berhubung karena nyan, bedalah wujud Allah dengan wujud alam. Na Tuhan beda dengan na geutanyoe, sama-sama nama Allah na, geutanyoe juga na. Pat teuh beda Allah ngon alam sama-sama takheun na? Nyang beda jih kon bak nama ada, teutapi nama beda jih bak cara ada. Nama ada sama, alam na, taméh na, Tuhan na. Cara ada beda, na taméh beuna bahan, na taméh beuna soe peugöt. Na Allah hana peureulée peue bahan, na Allah hana peureulée soe peugöt. Itulah makna qiyamuhu. Meunyoe meunan Allah Taala, wujud Allah Taala inilah qiyamuhu binafsih. Meunyoe lagée nyoe wujud Allah Taala qiyamuhu binafsih hana payah soe peugöt, hana payah daripada peue peugöt nangku. Sama dengan di satu sisi alam beuna soe peugöt, di laén pihak alam beuna ureuëng peugöt. Na alam meuhajat dua peue, na Allah hana meuhajat dua peue. Antara Allah dengan alam ka hana sama nangku. Ka beda nangku. Óh ban ka beda, maka takheun teuk, karena bak na hana sama, maka antée lheueh na juga hana sama. Meunyoe bak na jih sama, maka antée lheueh na juga sama. Karena na geutanyoe hana sama ngon na Allah, maka geukheun teuk Allah Taala mukhalafatuhu, tidak sama. Pakon Allah hana sama ngon geutanyoe? Karena bak Allah na qiyamuhu. Pakon geutanyoe kira-kira sama dengan geutanyoe? Karena sari-sari geutanyoe hana qiyamuhu. Inilah makna qiyamuhu binafsih, dan demikian pula itu makna qiyamuhu binafsih dan makna mukhalafatuhu lil hawadith. Nyoe nan makna qiyamuhu la hajata ila mahallin ataupun la yaftaqiru ila mahallin wala ila mukhassisin. Tiada berkehendak ia kepada zat dan tiada berkehendak ia kepada fa'il yang menjadikan dia. Maka lazim dengan ketiada berkehendak kepada zat itu bahwa ada ia itu zat, bukan dia sifat. Meunyoe nan Allah Taala sifeuet peue zat? Zat. Pakon keu jeuet Allah Taala kon sifeuet, cuma Allah Taala neumeusifeuet? Allah kon sifeuet, tapi Allah punya sifeuet, karena sifat itu tak dapat tiada bahwa berdiri ia dengan zat. Dan tiada sah pula ia berdiri dengan sendirinya, sama ada itu sifat kadim atau sifat yang baharu. Kalau demikian, kudrah Allah Taala mantong beumeukleh bék na meuikat ngon zat Tuhan. Hana jeuet nangku. Teuga geutanyoe beumeukleh keudroe bék meuikat ngon geutanyoe, nyan pih hana jeuet nangku. Nyang meunan, kudrah Allah hana kon zat Tuhan, zat Allah kon kudrah Tuhan. Zat geutanyoe kon teuga geutanyoe, teuga geutanyoe kon zat geutanyoe nangku. Meukleh-meukleh nangku. Meunyoe meunan, antai meuteumé sidroe ureuëng teuga. Meuteumé sidroe ureuëng carông. Nyan sama dengan han mungken subut carông meunyoe hana kira-kira meusapat dua peue nangku. Han mungken subut teuga meunyoe hana dua peue nangku. Teuga tapeumeukleh ngon ureuëng, teuga iduek pat laén, ureuëng pat laén, hana jeuet takheun ureuëng teuga nangku. Carông iduek pat laén, sidroe ureuëng iduek pat laén, hana jeuet takheun ureuëng carông. Meunyoe meunan teuga ngon carông han item glah ngon beunda, teuga ngon carông han item glah ngon ureuëng, meunyoe ka jeuet keu ureuëng carông nangku. An ka jeuet keu ureuëng carông, nyan han item glah lé ngon carông. Tapi ureuëng ateueh nama ureuëng, carông ateueh nama carông, item jak carông tinggai ureuëng, item minah ureuëng hana carông nangku. That jai ureuëng nyang hana carông, ureuëng nangku. Ha, peue that jai carông nyang hana iduek bak ureuëng, pakri bak ureuëng nyoe iduek bak laén. Itu juga carông nangku. Jadi meunyoe meunan, Allah Taala pakri, kudrah Allah Taala kon Allah, Allah kon kudrah. Teupat teuh Allah kon kudrah, kudrah kon Allah, memandang kepada Allah saboh zat, memandang kepada kudrah saboh sifeuet. Adapun Allah Taala enteuk neupeubuet, maka saboh watée nyan kheueh kon neupeubuet alam neupeugét donya lé Tuhan ngon kudrah hana rôh zat, dan kon neupeugét alam lé Tuhan deungon zat hana rôh kudrah. Pakri cit, enteuk neupeugét alam lé Tuhan, soe tukang peugét? Allah. Ngon zat Allah jeuet alam? Kon. Ngon kudrah Allah jeuet alam? Kon. Pakri cit, Allah nyang peugét, tapi Allah na zat, Allah meuikat ngon sifeuet. Apabila sifeuet Allah hana, maka alam hana akan teujadi. Pakon? Meunyoe teujadi alam deungon kareuna seumata-mata na zat Tuhan, hana payah peugét, tentu antara alam deungon Allah sigoe nangku. Sigoe nangku. Na Tuhan, na alam. Apabila sigoe Allah Taala deungon alam, maka sunggoh meunyoe kon Allah jeuet keu baharu, alam jeuet keu kadim nangku. Ha, dua macam tersebutlah yang peureulée tapeugét. Nyoe nan, peue makna qiyamuhu? Kina qiyamuhu itu hana meuhajat keu bahan dan hana meuhajat keu ureuëng peugét. Apabila Allah Taala bandua peue nyoe hana payah meuhajat keupada ureuëng peugét dan hana payah keupada bahan, pakon? Karena na Allah Taala itu hana, karena bak Allah Taala itu hana, hana. Muphom hana, hana nangku? Nyang payah tapeugét adalah barang nyang gohlom na nangku. Barang nyang gohlom na payah tapeugét. Barang nyang ka na hana payah peugét nangku. Nyang payah tapeugét nyak na barang nyang gohlom na nangku. Cara peugét barang nyang gohlom na adalah takeureuja bak barang nyang ka na nangku. Itu apa nangku? Taneuk peugét barang nyang gohlom na, peue tapeubuet? Barang nyang gohlom na taneuk peugét, peue tapeubuet? Tapeubuet bak barang nyang ka na nangku. Bak geutanyoe nyang ka na bangai nangku. Peue tabuet nyang beujeuet keu carông nangku? Peugadeh bangai nyan sagai buet nangku. Bak geutanyoe nyang ka na gasien, kiban cara beukaya, usahakan beugadeh gasien nangku. Gasien gadeh, carông teuduek keudroe sajan nangku. Kaya troh keudroe. Meunyoe meunan adalah cara peubuet lé geutanyoe, meunyoe taneuk peuna, payah peugadeh ilée peue lawan bak geutanyoe. Pakon payah peugadeh lawan? Karena bak geutanyoe na lawan nangku. Peue na lawan? Na na, na hana nangku. Na carông, na hana carông. Na kaya, na hana kaya nangku. Na ubeuet, na rayeuk, na hana rayeuk nangku. Bak Allah Taala hana lawan nangku, saboh sagai nangku. Saboh tok nyang na nangku. Meukeun dit laga saboh sagai nyang na, wujud, qidam, baqa, sampai ujong nyang na nangku. Lawan hana bak Tuhan nangku. Hana lawan nangku. Tuhan nyang na carông, bodoh hana. Nyang na teuga, lapée hana. Nyang na meututoe, bisu hana. Nyang na udeb, mawöt hana. Nyang na na, hana hana nangko. Ka aman nangko. Jadi meunyoe nan, hana payah peugadôh, hana payah peugadôh bodoh bak Allah Taala. Nyak troh carông, pakon hana payah peugadôh bodoh? Kareuna bak Allah hana bodoh. Hana payah gadôh leumoh bak Tuhan nyak troh teuga, kareuna bak Allah hana leumoh. Hana peugadôh hana bak Tuhan nyak troh na, kareuna bak Tuhan hana sifeuet hana nangko. Ka aman nangko. Meunan teuh dikeue, meunan teuh dikeue nangko. Meunyoe meunan, hana payah peuna Tuhan nyang na, pakri cit lé geutanyoe geuyue akui lam agama kon keumidan tamita cara nyang na Tuhan nangko. Hana nangko. Kareuna wujud Allah Taala kon ngon useuha geutanyoe nangko. Muphom useuha geutanyoe kon nangko. Zat Allah kadim, tauseuha ngon akai baharu lahé kadim nangko. Aneh that nangko. Pakri mungken ék jeuet kadim ngon barang baharu nangko. Sagai-sagai kon nangko. Nyoe nan, akai manusia kon kiban taseumiké ngat na Tuhan nangko. Pakri cit nyang geutuntut bak geutanyoe kon kapike siat kiban cara ngat na lôn keu Tuhan kon. Pakri cit tulông kapike sigeusét lôn nyang kana bri teumeu'na lé akai keu nyang lagée peue nangko. Nyoe nan tugaih geutanyoe udeb kon mita kiban cara ngat na Tuhan. Pakri cit kiban cara Tuhan nyang kana bri teumeu'na lé akai, nyan lagée nangko. Han jiteumé Tuhan nyang kana lé akai geutanyoe na, adak han jiteumé nyang Tuhan na cit nangko. Han jiteumé lé akai geutanyoe sidroe Tuhan, han jiteumé beuék keudeh nyang Allah teutap sidroe nangko. Pakon? Kareuna meunyoe jiteumé lé akai na barô na, na Tuhan uroe na akai ureuëng nangko. Ya, nyoe aneh lam nangko. Meunyoe nan Allah na, akai geutanyoe geutuntut lé agama. Meunyoe nan geutuntut agama, peue geutuntut? Kon meurunoe agama nyak na Tuhan. Kon meurunoe agama nyak kira-kira nyak na carông Tuhan nangko. Meurunoe agama nyak iteupeue lé akai geutanyoe, nyak iteumé lé akai geutanyoe, Tuhan na, ka iteumé na. Nyoe kheueh nyang meutuléh lam kitab Jawa Teungku mengisbatkan zat Allah. Mengisbatkan zat Allah, mengisbatkan sifat Allah, mengisbatkan af'alullah nangko. Nyan mengisbatkan kon kareuna nyak subut nangko. Keupeue taisbat zat Allah nyak na Tuhan nangko. Keupeue taisbat buet sifeuet Tuhan nyak na sifeuet nangko. Nyoe sagai-sagai hai tem nangko. Pakri cit keupeue taisbat zat Allah kareuna ka subut. Keupeue taisbat sifeuet kareuna ka subut. Artinya, soe awai taakui na ngon na nangko. Awai na nangko, dudoe taakui na. Atau dengan kata laén, pakon nakui na Tuhan? Jawaban nyang beutôi, kareuna na. Keumudian teuh jawaban nyang salah, keupeue nakui na Tuhan? Nyak na, nyoe jawaban nyoe salah. Pakri cit, pakon geutanyoe geupeutuntut lé agama taakui beuna Tuhan? Kareuna Tuhan memang posisi na. Pakon taakui bak Tuhan hana leumoh? Kareuna memang leumoh bak Tuhan hana nangko. Barô keu lam yalid la syarika. Pakon taakui hana syarik bak Allah? Kareuna bak Allah hana ngon. Pakon taakui hana aneuk bak Tuhan? Kareuna Tuhan memang hana aneuk nangko. Meunyoe nan tuka geutanyoe mengakui Tuhan hana aneuk, mengakui hana aneuk. Mengakui Tuhan hana kunsi, kareuna bak Tuhan hana kunsi. Itulah keureuja. Ujong-ujong meunyoe meunoe makna, Tuhan toh nyang naakui na, Tuhan toh nyang naakui hana. Nyang taakui na, nyang na. Nyang taakui hana, nyang hana. Nyan sagai nangko. Tuhan nyang leungkap sifeuet 20, nyan nyang na. Nyoe nyang na, nyan nyang taakui nyang jeuet ngui nangko. Seulaén nibak bak Allah hana meusapat 20 boh sifeuet, maka han taakui Tuhan. Pakon? Kareuna bak gobnyan hana sifeuet keutuhanan nangko. Hana sifeuet Tuhan, han taakui gobnyan Tuhan. Hana sifeuet carông, han taakui gobnyan carông, nyan nyang beutôi nangko. Walaupun di ureuëng nyan beungéh keu nangko. Han kaakui lôn carông. Han lôn akui droen carông, kareuna bak droen hana carông nangko. Kemudian, karena sifat itu tak dapat tiada bahwa berdiri ia dengan zat dan tiada sah ia berdiri dengan sendirinya. Sama ada ia sifat kadim, sifat Allah atau sifat baharu. Dan demikian lagi diambil daripada kata tiada berkehendak kepada fa'il yang bahwa lazim ia kadim. Meunyoe meunan Tuhan hana meuhajat keu ureuëng peujeuet. Meunyoe meunan Tuhan adalah kon barang baharu, bukan dia baharu, karena yang berkehendak kepada fa'il itu segala baharu. Meunyoe meunan, tiep ureuëng nyang meuhajat keu gob kureueng. Untuk nyak na carông beugadôh bangai nangko. Kureueng. Kemudian untuk nyak na carông beuguna ureuëng peugadôh bangai. Dan na carông nyang na bak geutanyoe kureueng. Adak keu carông pih bangai nangko. Nyan. Nyak na rayeuk beugadôh ubeuet, adak ka rayeuk pih ubeuet. Nyan nyang hai tamè lôn Teungku. Kau binoe rayeuk, pane ubeuet Teungku, Teungku. Adak ka rayeuk pih ubeuet. Meunyoe na rayeuk, rayeuk hi sagai Teungku. Geukheun teuk meunyoe dalam bab tauhid, nyang geukheun na itulah na nyang na asli. Adapun na kon kareuna na asli, maka adak na pih geukira jih hana. Hinoelah lahé makam ureuëng tinggi, lahé makam ureuëng arif billah, la maujuda illallah, laén nibak Tuhan meusidroe tan nangko. Meunyoe lagée lahé bahasa ureuëng nyan tapeutimong laén bak Tuhan meusidroe hana, ét malam nyoe mantong that jai ureuëng nangko. Kiban hana that jai na. Bah peue jeuet peugah laén bak Tuhan hana, kon dit na, ureuëng na, taméh na, dumpeue na. Di ureuëng nyoe nyang geukheun na nyang asli pakri, na kon kareuna kaiminah hana. Dan na kon dang-dang troh hana. Nyang toh cit nyang na asli, na kareuna bak zat nyan nyang hana sifeuet hana. Nyan nyang nan. Taneuk mita na kon kareuna gadôh hana. Dan na kon dang-dang troh hana, laén nibak Allah sepat tan ko. Nyang laén mandum na kareuna kaiminah hana, laén mandum na kareuna gohlom troh hana nangko. Pakon carông gohlom troh bangai. Pajan phon carông, uroe gadôh bangai nangko. Nyang kon carông nangko. Peue cit bangai nangko. Namun carông bangai nangko. Meunyoe nan adalah nyan geukheun bangai asli nangko. Teutapi geutanyoe kon carông pakri cit, carông kira-kira jih hitungan geukheun teuk wujud i'tibari nangko. Kon wujud zati nangko. Wujud i'tibari, makna wujud i'tibari, watée ka iduek nyoe geukheun nyoe, watée ka minah nyoe geukheun peue laén nangko. Watée ka sakét geukheun ureuëng sakét, watée ka minah sakét geukheun ureuëng teuga, ureuëng bak thot nangko. Watée ka na péng geukheun ureuëng kaya, yoh gohlom na péng geukheun geutanyoe gasien nangko. Padahai yoh gak na péng nyan cit gobnyan, watée na péng nyan cit gobnyan nangko. Nyang droe buet gobnyan ureuëng kaya, ureuëng gasien, kon mandua kon nangko. Ha. Jadi meunyoe na Allah Taala nyoe teuga, teuga. Pajan teuga nangko Allah Taala? Karena adalah teuga Tuhan kon karena ka gadôh leumoh dan teuga Tuhan kon dang-dang troh leumoh. Di sinilah secara garis dasar melakukan perbedaan antara wujud Allah dengan wujud alam. Sudah. Ketahui olehmu bahwasanya segala maujudat itu dengan nisbah kepada mahal dan mukhassis itu empat bagi. Satu bagi tiada berkehendak kepada mahal dan tiada berkehendak kepada adalah mukhassis, dan yaitu zat Allah Taala. Satu bagi berkehendak kepada keduanya, dan yaitu arad segala yang baharu. Dan satu bagi tiada berkehendak kepada mahal dan berkehendak kepada mukhassis, dan yaitu zat segala yang baharu. Dan satu bagi berdiri ia dengan mahal, tiada berkehendak ia kepada mukhassis, dan yaitu sifat Allah Taala. Dan sungguhnya telah jahat adab oleh Fakhrur Razi, sekira-kira ibarat ia pada bagi ini dengan berkehendak, karena tidak daripadanya kepada mustahil berdiri sifat Allah Taala dengan zat dirinya, dan wajib berdiri dengan zatnya yang suci, serta lalai ia daripada barang yang memberi waham oleh takbir dengan iftiqar. Meunyoe meunan seluruh barang nyang na hai teubiet peuet macam. Peue mantong nyang na. Boh barang nyang na nyan barang kadim, atau barang nyang na nyan barang baharu. Pokoknya asai na. Na, na ureuëng na. Na Allah na. Na benda na. Na maméh na. Na masam na. Ubena nyang na nyoe teutangieng peuet macam hitungan aku. Nyang saboh macam na bandua pue meuhajat. Na beuna ureuëng peuna, na beuna dari bahan peue na. Nyan geutanyoe nangko. Han mungken na ureuëng meunyoe hana soe peugét, han mungken na ureuëng meunyoe hana dari bahan peue gét. Han mungken na meuseujid meunyoe hana soe peugét, han mungken jeuet meuseujid meunyoe hana dari bahan peue gét. Nyoe nan, nyoe meuseujid kheun cit wujud ka na meuseujid, tapi jih bandua pue meuhajat. Ha, inilah kheun kira-kira jih alam. Makhluk. Nyang keudua bandua pue hana meuhajat. Ureuëng peujeuet hana peureulée, bahan hana peureulée. Na, na, toh zat Allah. Terhadap na Allah na, peue bahan hana. Na Allah na, soe peugét hana. Pakon keu jeuet hana peureulée bahan bak Allah Taala sehingga takheun na, hana peureulée ureuëng peugét bak Allah sehingga takheun na, karena Allah Taala itu adalah na kon karena ka gadôh hana. Sangkira na karena ka gadôh hana, hana mungken na meunyoe hana ureuëng peuna. Seungkirana karena memang karena ganda hana, hana mungkin na meunyoe gohlom kira-kira tukang jaga peue atra bah hana. Berhubung karena na Allah Taala kon karena ka gadôh hana, maka hana bahan, hana ureuëng peujeuet. Peue cit na nyang na bak Tuhan kon karena ka hilang adam, tetapi wujud nyang na bak Allah Taala karena bak Allah Taala hana adam. Dua. Dan nyang keulhèe na meuhajat di jih keupada adalah teumpat sagai. Di jih meuhajat keupada ureuëng peujeuet, hana meuhajat keu teumpat nangko. Meuhajat keu ureuëng peujeuet, keu teumpat hana meuhajat di jih nangko. Artinya, droe barang hana peureulèe keu teumpat, droe boh limeng hana peureulèe keu teumpat. Pakri cit nyang peureulèe keu teumpat masam nangko. Nyoe di masam ipeureulèe keu teumpat, pai duek nangko. Mungkin tabloe masam mantong hana tabloe boh limeng, hai mungkin nangko. Keueung pai duek bak capli, mungkin tabloe keueung hana bloe capli, hai mungkin nangko. Meunyoe meunan, di keueung nyoe di jih meuhajat sagai, keu peue meuhajat, keu teumpat jih. Di capli, kira-kira jih, peue atra meuhajat di jih. Di keueung, peue atra meuhajat di jih nangko. Sama dengan di jih, di keueung meuhajat keu teumpat. Di capli hana meuhajat keu teumpat di jih nangko. Mana hana meuhajat keu teumpat, bèk tapike hana peureulèe teumpat pat taboh capli, kon nyan maksud jih nangko. Kon hana peureulèe teumpat pat taboh capli, kon hana peureulèe teumpat pat tapula capli nangko. Droe capli hana meuikat ngon sapeue, na capli, na. Droe keueung, makna jih taneuk bloe capli meuklèh mantong, jeuet bloe, jeuet. Taneuk bloe keueung meuklèh, nyan nyang ka item nangko. Nyang geukheun meuhajat nangko. Dan saboh teuk kira-kira jih meuhajat kira-kira keu peue meuhajat. Meuhajat keupada teumpat sagai, hana meuhajat keu ureuëng peujeuet. Toh, yaitu sifat Allah Subhanahu wa Taala. Allah Taala punya sifat, punya kudrah, punya iradah, punya sama', punya basar, punya, punya, punya nangko. Nyan sifat Allah Taala nyang na hana peureulèe soe beugöt. Cuma di jih meuikat ngon zat mantong. Ék mungkin na kudrah hana Allah, hai mungkin. Ék mungkin na sama' hana Allah, hai mungkin. Ék mungkin na kalam hana Allah, hai mungkin. Nyoe dalam bahasa meuhajat cit di jih, cuma sifat Allah meuhajat keu zat, sifat Allah hana meuhajat keupada peue laén, beda ngon karena geutanyoe nangko, beuna soe peugöt. Maka nyoe sifat Allah Taala meuhajat keu zat sagai. Bak peugah sifat Allah meuhajat keu zat, lé teungku peugöt kitab nyoe neukoreksi bacut peue atra nyang ka neukheun lé Imam Fakhrur Razi. Imam Fakhrur Razi neupeugah, toh nyang keupeuet, yaitu sifat Allah meuhajat keu zat. Nyan bak neukheun sifat Allah Taala meuhajat keu zat, lé teungku neukoreksi bacut nangko. Koreksi peue nangko? Koreksi adalah cara meututoe nangko. Makna neukoreksi cara meututoe, sifat Allah meuhajat keu zat Allah. Lagèe-lagèe teupaham Tuhan na sifat iftikar keu gob nangko. Lagèe-lagèe Tuhan pih carông sifat Tuhan di meuhajat. Bak kalimat meuhajat sang-sang karab sa ngon makhluk nangko. Nyoe neukoreksi lé beliau ateueh kata-kata nyan nangko. Pakri cit nyang leubeh teupat, bèk takheun kira-kira sama', basar, kalam, kudrah, iradah meuhajat keu zat, tetapi balek peugah neupeugah lé beliau nangko. Kiban jak takheun, kon kira-kira sifat Allah, kudrah meuhajat keupada zat Allah, sama', basar meuhajat keupada zat Allah, hana gèt kheun nangko. Kiban takheun, antée ka kheun Allah saboh zat mausufun bisifat. Ya. Mausufun, antée ka kheun Allah meunyoe hana kudrah iradah, kon Tuhan nangko. Nyoe adalah bahasa adab nangko. Meunyoe meunan, meunyoe bahasa adab, di sampéng di jih nyoe, tetapi meunyoe hana adab, payah beusiblah. Bahasa adab, walaupun jih hana salah, tapi meunyoe takheun nyan hana salah, na gèt geuyue peulara nangko. Meunyoe takheun juga kudrah Allah nyang meuhajat, di kudrah nyang meuhajat keu zat. Di sama' basar nyang meuhajat keu zat, hana mungken beurdiri sama' basar bèk na zat. Bak kalimat meuhajat teubayang teuntang nangko. Peue teubayang? Teubayang di kon bak geutanyoe na iftikar, bak droe geuh Allah pih na iftikar teuntang nangko. Man barô jih beutôi pakri cit, itulah lagèe nyang ka lôn kheun na ibarat, kon adalah sifatullah, kon sifatun kira-kira kudrah iradah meuhajat keupada zat, tetapi Allah Taala itu adalah satu zatun mausufun bisifat. Meunyoe hana qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, mutakallim, hana tanyan pakri, kon Tuhan. Soe awai, soe dudoe, hana awai, hana dudoe nangko. Ha, inilah bahasa nyang peugah lé Teungku meunyoe meunan, toh nyang hana meuhajat keu dua peue, Allah. Nyang toh meuhajat keu dua peue, geutanyoe. Toh nyang meuhajat keu sapeue, satu daripada dua nangko. Ha, Inilah nyang neusimpul lé Teungku, meunyoe meunan, qiyamuhu binafsih adalah lagée neupeugah analisa lé Teungku meunokon, nyoe kira-kira geukheun adalah jiduek bak droe Allah Taala. Adapun bak geutanyoe hana qiyamuhu binafsih Teungku. Pakon keu hana qiyamuhu binafsih? Hana mungkin na geutanyoe hana penyebab dan hana mungkin na geutanyoe hana bahan. Namun bahan nyang na bak geutanyoe hana deuh takalon lé deungon jinoe, tapi bahan dasar teutap neupeugét lé Allah Taala manusia min tinen Teungku. Nyan bahasa Quran itulah dua. Na neupeugét bahasa Quran neupeujeuet lé Allah Taala manusia min tinen, dan na saboh macam ibarat bahasa Quran beutôi manusia kon min tinen, mim ma'im mahin Teungku. Nyang maksud neupeugét daripada tanoh itulah kejadian permula kali, kejadian Adam. Adapun mim ma'in mahin itulah kejadian sesudah jadi Nabi Adam. Watée ka lheueh Nabi Adam nyoe kon langsong bak geupeugét bak tanoh, tetapi barang nyang neupeugét keu manusia lé Tuhan, barang nyang meuasai bak tanoh. Barang nyang asai bak tanoh Teungku. Pakon barang nyang asai bak tanoh? Droe Nabi Adam neupeugét lé Allah Taala daripada tanoh, lalu makanan nyang neubi lé Allah Taala nyang neunikmati, nyang neumakheun lé Nabi Adam, bandum makanan nyang asai bak tanoh Teungku. Pajoh keurma, tanoh pula. Pajoh nyoe bak tanoh pula. Pajoh jih bak tanoh. Mengingat barang nyang teumakheun barang nyang meuasai bak tanoh, maka barang nyang dihasil ngon ileumé makanan, barang nyang dihasilkan lé makanan gizi dan barang manfaat makanan vitamin jih, sama dengan geukheun teuk tanoh, tapi hana langsong Teungku. Peue nan? Nabi Adam langsung dari tanoh. Nyan langsung bak tanoh Teungku. Geutanyoe meulapék bacut Teungku. Makna meulapék bacut, saboh macam meunyoe langsong han jeuet. Watée meulapék jeuet. Pajoh èk manok hareuem Teungku. Pajoh bangké hareuem. Peulara gurami tiep bangké lam keulam gurami. Jeuet pajoh gurami kan? Jeuet Teungku. Tapeulara gurami, tabloe peue nyang na, eungkôt maté, bak keudè, leumo kaméng maté, eungkôt maté, manok maté, tiep jeuet keunan Teungku. Jeuet pajoh. Pakon jeuet pajoh? Karena memang kon langsong pajoh najih Teungku. Jeuet Teungku. Ha. Lam Padi Malam nyang ka likot ka na istilah Teungku deungoe. Na istilah bak deungoe bak TV Teungku. Han jeuet pajoh makanan nyang asai, pajoh makanan barang hareuem. Makanan nyang pajoh najih, han jeuet pajoh Teungku. Apa keuriji nyang jeuet pajoh, nyang ka pajoh najih Teungku. Ha. Nyan bahasa nyan Teungku, ka keuneuk leumah troh bak geutanyoe Teungku. Watée keuneuk leumah troh bak geutanyoe, sama dengan jih bandum han jeuet pajoh, karena jih asai bak barang hareuem Teungku. Ujong-ujong pakri, padé han jeuet pajoh, eungkôt han jeuet pajoh, kadang bisa jadi kadang-kadang keu makanan eungkôt benda hareuem Teungku. Ha, tapi dalam agama adalah hana peue-peue Teungku. Nyang bék tapajoh adalah langsung adalah benda teularang. Langsung najih. Meunyoe galak-galak keuneuk pajoh najih, alih ilée keu peue laén, dari laén pajoh keunoe Teungku. Keuneuk pajoh glang umpama jeuet, han jeuet Teungku. Pajoh iték nyang keumpeuen jih glang Teungku. Jeuet Teungku. Barang keupeue jeuet. Jeuet. Nyang bék kira-kira jih tasien Teungku. Ha. Keu jeuet dilée, keu jeuet dilée. Masalah lan, masalah kureueng gét, itu laén huköm Teungku. Keu jeuet, jeuet Teungku. Asai beumeulapék Teungku. Ya. Sudah. Kemudian, inilah yang dikatakan oleh Allah Taala kemudian, yang hana berkehendak kepada sesuatu sekalian itu berkehendak kepada Allah seperti firman Allah Taala. Dan hasilnya, tiada harus dikatakan sifat Allah itu berkehendak kepada zat. Pakon bék takheun sifat Tuhan meuhajat keu zat Tuhan, kureueng gét. Pat kureueng gét? Karena memberi waham akan baharu. Lagée-lagée ya. Lagée-lagée sang-sang baharu zat Tuhan, dan sifat Tuhan meuhajat Teungku. Karena kira-kira memberi waham akan baharu. Meunyoe meunan wajib kita iktikadkan zat Allah Taala itu bersifat dengan segala sifat kamalat nyan. Allah mausufun bis sifat. Lagi kaya ia daripada sesuatu, yakni tiada berkehendak kepada sesuatu, dan sekalian yang lain itu berkehendak kepada Allah Subhanahu wa Taala. Itulah karena bak Allah Taala itu na dua sifat. Satu sisi sifat Allah keu peue laén, di laén pihak peue laén keu Allah. Maka geukheun teuk na istighna dan na iftiqar. Allah hana meuhajat keu peue laén geukheun istighna, ubena peue laén meuhajat keupada Allah itu kheun iftiqar. Nyoe nan makna la ilaha illallah, jeuet makna la ma'buda illallah, jeuet makna la ilaha illallah, la mustaghniya wa la muftaqira illallah. Ha, inilah makna jih. Pakon Allah jimeuhajat lé gob? Karena bak Allah Taala kamal. Pakon geutanyoe meuhajat keupada Allah? Karena bak geutanyoe kureueng. Peue atra kureueng? Kureueng itulah. Makna kureueng, na bahan barô jeuet, kureueng. Na ureueng peugöt barô jeuet, kureueng. Na sama, kureueng. Ah, ulang Teungku. Na sama kureueng Teungku. Muphom na sama kureueng Teungku? Hinoe meuna bulat, hideh na bulat. Asai na sama ka kureueng Teungku. Kon bèk sama Teungku. Kon bèk sama kureueng Teungku. Na sama Teungku. Itu muphom Teungku? Kon bèk sa bandeng kureueng, tapi na bandeng Teungku. Itanyoe na. Peue atra na? Na bulat bak tuboh teuh. Bak Allah Taala hanjeuet na bulat. Kon hanjeuet sa bulat Tuhan ngon bulat tanyoe Teungku. Hanjeuet. Oke, bak Tuhan pih na bulat, tapi kon lagèe bulat nyang na bak tanyoe Teungku. Tuhan pih na pulen, kon lagèe pulen nyang na bak tanyoe Teungku. Cuba tapeurati nyang neupeugah lé Allah Taala peue atra, hana sama model kah ngon Allah, atawa bak Allah hana model Teungku. Nyang neupeugah lé Allah Taala lam Quran, bak lôn hana model Teungku. Kon model lôn hana sa ngon model droe Teungku. Adak meusingkra bak lôn hana sa ngon model droe keuh, hana geukheun keuh bak laisa kamitslihi ziyadah Teungku. Tapi ubena mufassirin teutroh laisa kamitslihi wal kafu ziyadatun geutuléh Teungku. Meunyoe wal kafu ziyadatun laisa kamitslihi laisa mitslalah Teungku. Bak Allah hana model Teungku. Ha, jadi meunyoe deungon alasan nyoe, hanjeuet takheun dan gohlom paih meunyoe takheun Allah na sesuatu, tapi peue atra nyang na bak Tuhan na sa ngon geutanyoe Teungku. Na bak Tuhan na, bak geutanyoe pih na, tapi barang nyang na bak Tuhan hana sa ngon geutanyoe. Pakon? Karena memang itulah bak Allah Taala teuntèe model jih göt, barang pih göt Teungku. Ya, meunyoe ngon ayat nyoe seakan-akan bak Allah na model, cuma hana sama. Tetapi pakri cit nyang neupeugah di Teungku nyoe, hanjeuet kon bèk sama model, model bèk na Teungku. Meunyoe na model ka kureueng, pakon Teungku? Pakon na model kureueng, kon sama. Meunyoe sama leubeh lom kureueng Teungku. Ét na model ka kureueng, pakon Teungku? Ulang Teungku. Jeuet model pat Teungku. Sehingga lahir satu model. Peue sabab? Sabab na bahan Teungku. Nyoe na bahan Teungku. Nyan model taméh nyang taduek ngon model jih kan laén Teungku. Mandum model laén. Nyan jeuet model bak bahan Teungku. Ci bèk pakèk seumén, wéh-wéh jaroe beujeuet model mantong Teungku. Hanjeuet Teungku. Jadi meunyoe na asai ka na model sama dengan na bahan. Meunyoe na Tuhan na model, berarti menunjukkan Tuhan na bahan Teungku. Nyan nicih bacut Teungku. Nicih bacut Teungku. Ha. Maka ateueh alasan lagèe nyoe neupeugah lam kitab, hanjeuet tapeugah Tuhan na jaroe tapi hana sa ngon jaroe tanyoe Teungku. Han geutem di ureueng nyoe Teungku. Karena jaroe itu model Teungku. Cuma beda bacut. Karena adalah muka itu model, beda bacut Teungku. Karena jeuet keu muka nyoe jeuet keu jaroe kan beda Teungku. Meunyoe keubeutulan jeuet keu jaroe nyoe meunoe neupeugah, ante jeuet keu muka meudeh geupeugah Teungku, beda jih Teungku. Pat tateupeue, jih peugah gamba phon lewat peugah gamba Teungku kan bulat. Bai cireuh meunoe ka jeuet bulèe keuneng, bai cireuh meunoe ka jeuet ka boh idong Teungku kan. Nyan awal dipeugah gamba Teungku. Meunyoe meunan adalah terjadi model bak bahan Teungku. Meunyoe terjadi model bak bahan sama dengan bak Allah Taala hanjeuet na bahan. Deungon sendiri jih bak Allah hana model Teungku. Kon sa Teungku. Ha. Inilah nyang kira-kira jih harôh halôh bacut bak droe mana. Tuhan na, na jaroe, na, kiban jaroe, jaroe droe Teungku. Nyoe lé Teungku nyoe han geuakui Teungku. Pakon han geuakui Teungku? Karena meunyoe na jaroe, na model. Meunyoe na model, na bahan. Meunyoe na bahan, hana ahad. Karena qul huwallahu ahad itu bakri, hana ta'addud. Nyang geupeugah nyoe bakri, la hajata ila mahallin, hana bahan. Inilah nyang nyatakan lé Teungku, meunyoe nan teuh mandum-mandum geutanyoe meuhajat keupada Allah. Allah hana meuhajat, yaitu ya ayuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah Taala menyatakan, wahai manusia, banmandum kamu sekalian itu adalah fuqara, miskin kepada Allah, berhajat kepada Allah, dan Allah Taala itu adalah Tuhan yang amat kaya lagi amat keupujian. Nyoe lam kalimat nyoe Teungku dua boh macam istilah. Na saboh macam istilah fuqara, fakir, na saboh macam istilah ghaniyun, kaya Teungku. Keusoe neuikat lé Allah Taala gasien keupada geutanyoe. Bak soe neuikat lé Allah Taala kaya, bak droeneuh. Antumul fuqara, droe kheueh hamba lôn. Wa huwal ghaniyun, lôn kaya, droe kheueh gasien Teungku. Nyoe kalimat lôn kaya dan gata gasien, nyoe bahasa dan kalimat dalam Al-Quran nyang jineutunyok makna nyoe lé asoe Quran nyoe, kon geuneuk peugah kaya ateueh nama kaya, gasien ateueh nama gasien. Tetapi nyang geuneuk peugah kaya di sinoe dan gasien lam ayat nyoe nyang menyangkut adalah banding Allah dengan alam. Kon geuneuk peugah nyan teuh ureuëng kaya, nyan teuh ureuëng gasien Teungku. Na kuteumé ka? Nyang geuneuk peugah lé Tuhan, lôn kaya, droe kheueh gasien. Takalon teuk kaya dalam bab fiqah nyan teuh Teungku. Gasien dalam bab fiqah nyan teuh. Kaya dalam bab tauhid nyan teuh dan gasien dalam bab tauhid nyan teuh. Ci padé sama na Teungku. Beda Teungku. Kaya dalam bab tauhid adalah yaitu Allah kaya Teungku. Putra? Peue makna kaya? Hana batas Teungku. Hana batas. Pajan na, pajan lheueh, ubé na le, di na hana. Itu makna. Meunyoe nan nyang geukheun kaya hana batas. Batas udeb pajan, batas habéh pajan, batas na pajan, batas lheueh na. Di na barang nyang ka seutôb, di na le, hana Teungku. Tuhan punya ié, di na le seutôb Tuhan Teungku. Allah punya makanan, di na le makanan neukeubah lam donya Tuhan. Allah punya méuh neukeubah, di na le méuh Teungku. Hana batas Teungku. Hana batas kira-kira jih walaupun bak saboh teumpat meuteumé batas Teungku. Nyang calok geutanyoe peugah peunguburan Teungku. Kai peugah nyoe paling-paling 10 thon teuk habéh Teungku. Nyan na lagée batas Teungku. Nyan batas kira-kira jih tatanyong kira-kira peue atra batas seutôb Tuhan ka habéh. Kon ka habéh seutôb Tuhan Teungku. Pakri cit kira-kira jih hinoe pat laén mantong Teungku. Hideh pat laén mantong Teungku. Man bak ujong donya pakai peugét kira-kira jih pakèk-pakèk moto jinoe bèk pakèk nyan lé teuka habéh minyeuk Teungku, habéh Teungku. Man peue cit teubatas Teungku, minyeuk hana batas, cuma ulèe ureueng ka teubatas hana teupat lé blah donya Teungku. Nyang teupat hinoe, hinoe, hinoe sagai. Nyang neukeubah lé laén dapat pati Tuhan hana teupat Teungku. Oh nyoe ka habéh Teungku. Ka habéh meunurot pakri Teungku. Meunurot eu tanyoe Teungku. Meunurot seutôb tajai meunan Teungku. Ka habéh ubé nyang neupeudeuh lé Tuhan. Man pakon nyan neupeudeuh, nyoe ék nyang jeuet keu pakèk lé kah, nyoe seutôb lôn Teungku. Jeuet cok lé Teungku. Jadi meunyoe meunan, makna kaya dalam bab tauhid hana batas. Makna gasien dalam bab tauhid teubatas Teungku. Ya, Teungku lah Teungku. Meunyoe nan wa antumul fuqara, manusia itu gasien. Ci pareksa padit droe ureueng nyang na, nyang hana batas Teungku. Tateukeudi na péng 200 triliun Teungku. 200 sa hana Teungku. Tateukeudi péng kira-kira 1000 triliun, 1000 sa hana Teungku. Teubatas cit Teungku. Nyan nan gasien, gasien Teungku. Meunyoe gasien pakri jih, jibi takeuet. Nyan, keu bèk kana nyoe keu bab fiqah Teungku, bab tauhid Teungku. Nyan, nyan bèk dijaweueb keunan Teungku. Ha. Meunyoe gasien dalam bab fiqah ka meunan, peureulèe péng 100 siuroe 25 na Teungku. 35 ka cukup. Nyoe pakri, meunyoe nan innamas sadaqatu lil fuqara, hideh fakirun cit. Hinoe wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara jih cit Teungku. Jadi meunyoe nan memberi makna kalimat Quran payah tangieng lé pat iduek. Hinan iduek meunoe makna. Hideh iduek geujih makna Teungku. Dalam Quran geutuléh, "Ma asabaka min hasanatin fa minallah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik." Meunyoe nyang gét-gét buet Tuhan, nyang brok-brok buet droe keuh, phon-phon. Nyang phon na dua peue, Tuhan na buet gét, na buet gét. Dan geutanyoe na buet brok. Nyang keudua, Tuhan na buet geutanyoe na buet Teungku. Nyang mupok ngon tauhid Teungku. Man ka geupeugah lé Tuhan na lagée nyang gét buet lôn, nyang hana gét buet kah Teungku. Nyoe ayat nyoe kon geuneuk peugah na buet ngon hana Teungku. Geuneuk peugah adab lheueh na buet Teungku. Nyoe ayat nyoe ka ayat peugét buet Teungku. Ayat peugah adab keu Tuhan pakri. Bèk peugah-peugah kira-kira Allah Taala na geupeugét nyang brok Teungku. Adab Teungku. Padahai dalam itikeuet geutanyoe meurunoe khairihi, untung baik, untung jahat, itu rukon iman Teungku. Untung baik, untung jahat minallah Teungku. Nyang pat lam Quran han geubi kheun brok bak Tuhan Teungku. Nyan nyoe ayat nyoe kon ayat peugah peujeuet buet, ayat kira-kira adab lheueh takheun lheueh na buet aku. Ya, meunyoe hana troh keunan tamaklumi, maka bisa jadi bak Allah Taala na buet gét, bak ureuëng na buet brok. Tuhan na geupeugét buet, geutanyoe na tapeugét laén. Cuma beda pakri, Allah peujeuet buet, geutanyoe peujeuet sabab. Ada tapeugah Tuhan peujeuet buet, geutanyoe peujeuet sabab, taboh teunan lôn Ahlussunnah nangku, galom nangku. Ada sabab Tuhan peujeuet nangku. Jadi meunyoe nan ayat Quran yang menunjukkan antumul fuqara ilallah wa huwal ghaniyyul hamid, itulah tanda bak Tuhan toh dali na istighna iftiqar. Yoh bahasa Quran wa huwal ghaniyyu hingga akhir. Ada troh dalam bahasa kitab itu bak Allah Taala na sifat istighna dan bak Allah Taala na sifat iftiqar. Cuma hana lé neupeugét lé Teungku lagée istilah nyang na dalam bahasa Al-Quran, neupeugét dengan istilah laén nyang maknanya sama Teungku. Ha, inilah kira-kira nyang menyatakan sifat Allah Taala tetap beda dengan sifat-sifat makhluk, tapi Allah punya sifat dan makhluk punya sifat. Nama nyang sama hana jeuet keu peue-peue, tetapi nyang hanjeuet sama adalah droe dan hakikat barang. Allah sidroe, geutanyoe sidroe. Allah na, geutanyoe na. Allah carông, geutanyoe carông. Hana peue-peue Teungku. Nyang bék saban carông Tuhan ngon carông geutanyoe Teungku. Kon sadub carông Teungku, bék saban na carông Teungku. Na carông bak Allah karena bak Tuhan hana bodoh. Na carông bak geutanyoe karena geutanyoe ka hana lé bodoh Teungku. Maka sama dengan Allah carông, geutanyoe carông, tetapi adalah beda letak dan subutnya carông. Carông lheueh gadôh bangai, nyoe geukheun carông iktibari. Pakon carông? Karena ka gadôh bangai. Enteuk dai gisa lom, antai ka stroke teuh bangai lom, ureuëng sot lom Teungku-teungku. Ya. Ha, inilah kira-kira jih penjelasan yang menyangkut qiyamuhu binafsih. Dalam bahasa kitab geutanyoe meurunoe, berdiri Allah Taala dengan sendiri jih, ka na analisa lé Teungku peugét kitab nyan ban makna. Mudah-mudahan taapai lé geutanyoe qiyamuhu binafsih, berdiri Allah Taala dengan sendirinya, jeuet, jeuet. Jeuet takheun meunan makna jeuet. Muphom nyoe ka lagée nyoe Teungku. Takheun barangkapeue jeuet, qiyamuhu berdiri dengan sendirinya, qiyamuhu dong ngon dong droe pakri. Muphom lagée nyoe Teungku. Meunyoe lagée nyoe kon muphom pakri sama dengan tamuphom lé geutanyoe kon lagée droe makna. Salah cit Teungku. Dan peugah kira-kira jih, keueung bék ka bibi keu lôn, padahai maksud gobnyan ie mamèh Teungku. Nyan nak ie pike nyoe Teungku. Ya. Ya, rasa lôn.